Napayusqa imaynalla ñaña turaykuna qamkunas tarikapuwachkankichik sapa punchaw hina paykunaqa kusi kusi kallpa sapa riki llankanapas llankanan kaykuchkan sapa punchawpas ruwanan ruwanan kaykuchkan mikuyta qhawaspaqa mikupakuna nispan paykunapas ninku riki. Napayusqa kankichis, napayusqanpas kanki. Chaynalla kachun llaqta masiykuna ruwanakunaqa kachkan puniyá. Papa Francisco chaskinanchikmi kachkan. Chaytaqa llapallanchik allinchapuni qispirparichisun. Kunanqa willakuyninchikta qispichisun kaykunam qallariqpi kaqkuna. Papa Franciscom Chile llaqtaman chayarparinña. Kaypitaqmi Presidenta Michelle Bachelet chaksiykun tukuy sunqunwan. Chaynallamantaq Canal TV Perú Roma llaqtamantaraq kuska papawan hamuchkan. Imapas rimasqanta ruwasqanta chiqaqta riqsirichimunanchikpaq. Gobierno provincia Caravelita emergencia nispaña riqsirirachimun. Kaypitaqmi llaqtamasinchikkuna achkalla achka umapaki, wasapaki, chakipakikuna kachkan. Hinallamantaq iskay runaña kay terremotopi wañurparin. Cusco llaqtapim policía allin yachaq musyaq alta montañamanta hinalla chinkaq turista waynata maskaykuchkanku. Mayupa hawankunatas helicópterokunawan purichkanku. Kaypiñam ñuqaykuqa kachkaniku. Qamkunapas anchuykamuychikña. Huk suyupa kawsakuyninqa qatipanapaqmi qhawarinapaqmi. Chayqa chay Papa Franciscom Chile suyuman chayarparinña hinaspa chaskiykun kikin presidenta Michelle Bachelet. Hinallataqmi warmachakuna miskillataña takiykapunku Papa Franciscopaq. Ichaqa manaya lliwchu kusikunapaq hina. Suqta iglesiatam mana allin runakuna, mana papa kuyaq runakuna rumikunawan chuqarparinku punkunta pakiyta munarqaku. Chaymi chay La Moneda sutiyuq gobierno wasita rejawan muyurirparichinku. Qasilla hawkalla papa presidentawan huñuykanakunanpaq hinallataq chayllaraq akllasqawan Sebastián Piñerawan. Pichqa horasñam kachkan 33 minutos piña. Chaynan kusisqa kachkanchik riki Fátima Sandonil o Saldonit riqsisqa pinmi llank'aq masinchik riki pin riki kay Roma suyumanta kaqlla ima puriyninpipaq riki Santo Francisco kaqta kay Roma chaymanta riki utqayllaman watqallanpi amun kay apachikuypi riqsiykusun imaynan tupaynin kapurun riki Papa Franciscowan. Santo Padre, paymi Fátima, Televisión Estado Perumantan pay. Hampaqmi kay hamun, kay huk retablospa hampaqmi. Papa Franciscowanmi TV Perumanta llamkaqninchik riq Fátima Saldonit ña tupaykunña rimaykunña avión ukupi. Manaraq Chile llaqtaman avión tiyaykuchkaptinmi tupaykurqa rimaykurqa. Hinaspanmi Papa Franciscowan rimaykun. Fatimataqmi retablota quykun papaman. Hinaspanmi papata rimapayaykun. Uyariykusun. Santo Padre ñuqan redes socialpi papamanmi risaq riqsirichirqani. Chaymi 2000 unquq runakuna sutinta qillqamunku. Santo Padre paykunapaqyá oracionta ruwan. Papa Franciscota rimapayaspanmi nin, cancerwan wawakuna kaqmi mañamuwan nimuwan. Papa Franciscota rimapayaykapuwanki nispa. Chayrayku paykunapa sutinpim kay rimakuyta chayachiki nispanmi pay rimarisqa. Unquq cancerwan wawakuna mana wachakuy atiq warmikunan mañakamusunki tukuy sunquwan. Hinallamantaq accidentepi wañuq ayllukunapa sutinkunapin apachimuwan hatun mañakuyta. Paykunapaqyá oracionta ruwan. Papa Franciscotaqmi chay rimaykunata uyariykuspa aswanqa oración nisqanta chayaykachin chay unquq wawakunapaq. Papan niwan, sapa runa qillqamusuqniykita niy. Ñuqawanmi papa riman nispayki. Hinaspanku ama llakikuchunkuchu. Aswanqa taytachataqmi paykunapa tukuy ima sasachakuyninta yachan. Chaynatam papa niwan. Paypa watqachallanpis Papa Francisco, hinaspansi hatun riqsikuytataq Perú llaqta lliw llaqta runakunaman chayachimunchik. Papa Franciscoqa manayá qipakunqachu Chile suyupiqa, chaymantam chayaykamuwasun ñuqanchikman. Chaymi kay domingo punchaw, 21 punchaw, kay killapi iskay kimsa callikuna wichqasqa kanqaku Surco llaqtapi. Imapaq haykapaq llaqta runakuna mana sasallawan chay Las Palmas pampachaman chayaykunankupaq. Chaymi kamachikuqkuna llaqtata hayakuchkanku. Allinllata hullunakusun, sumaq challata wasinchikmanta chay maypi misa kasqankama chayasun, uyarisun imatataq INDECI mañakuwachkanchik, imatataq policía willawachkanchik chayta. 5 horasñam kachkan 36 minutospiña. Chile suyupi riki sasachakuykuna karparin ruwakuykuna kay policía Perú suyumanta anchapas kallpa charichkanku ama charichkanku kay seguridad kay parroquias hinallataq kay templos kay Cusco regionpi chaynallataq riki paykunapas ruwaykuchkankuña kay plan qatipanankupaq viaje seguro sutichasqa maypin riki puririnqaku yaqa 40 kay efectivos kay hatun ñan interoceánica kay Quispicanchis llaqtamanta kay Mazo Cruz o Mazuco llaqtakama riki chaypi kayqa kaykuchkan riki Madre de Dios regionpi chaynan kaykuchkan willakuykunapas 5 horaspiña kachkanchis 37piña. Ñuqanchik willakuykuna sapa punchaw hinachalla. Chiclayo llaqtayuqkunapas kaypim kachkaniku ninqakum Trujillopi chaymanmi riki papa chayaykunqa. Chiclayomantam apachkanku Cruz de Motupita. Chaymi ancha kuyasqa chay llaqtakunapi. Ñas Trujillopiña kachkan Papa Movilpas. Chaypim papa purikunqa sumaqchalla. Chaynaña sumaq Trujillo llaqtapi. Qhawachaykusun. Ahí está, la cruz de Motupe. Cruz de Motupim Trujillo llaqtaman ña siqaykamunña. Yachasqanchik hina kaypim riki Papa Francisco misata ruwanqa, anchaymanmi Cruz de Motupipas hamuchkan. Lunes punchawtas Cueva Chalpón Motupimanta hamusqa, 10 hora. Achka llaqtapi samarastin samarastinsi hamusqa, Chiclayo plazaman chayamunankama. Kay Santísima Cruz kasqataqsi kay hatun homenaje Municipalidad Provincial Chiclayo llaqta ruwarqa, chaypipas ñataqsi payqa kasqaña. Catedral Chiclayo llaqtapis misa kasqa, chaypipas kasqas Cruz Motupiqa. Chaymanta hamunqa Trujillo llaqtaman. Papa Franciscota suyananpaq kay sábado 20 enero killata Trujillo llaqtapi. Nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. Chaynallamantaqsi ña kay Papa Móvil nisqanta riqsirichinña, Papa kaypi wichayman urayman puriykunanpaq. Kay Papa Móvil carroqa suma sumaqsi kachkan. Kay silla tiyananpas muyuqsi. Kay Papa Móvil carroqa suma sumaqsi kachkan. Kay silla tiyananpas muyuqsi. Kay carrotaqa suma sumaqtas alcharunku, suma sumaqtas ruwarunku. Kay hawanpi rispas papaqa pitapas maytapas napaykunqa. El Papa en este Kay Papa Móvil carroqa suma sumaqmi kachkan. Sumaqtam ruwarusqaku. Kay papam hawanpi rinqa. Hawanpi rispantaqmi chay carro apaq, carro jefewanpas rimarinman. Sayaykuy, puriy nispa. Chaynapi sayaykuspa pitapas maytapas napaykunanpaq. Papa Franciscos Papa Móvil carroman siqanqa aeropuertomanta Trujillo llaqtakama. Hinallamantaq lliw llaqtapi. Wichaymanpas uraymanpas kay Papa Móvil carrowansi purinqa. Kay hawakuy taytacha de los milagros ichaqa riki kikinpuni kanqa riki ñawpaqninpi kay misa maypin apakunqa kay base aéreas Las Palmas chaypi riki maypin Papa Francisco huntaykachinqa ichapas riki chayman puriy kananpaq riki astaykunqaku kay Nazareno móvil chay riqsisqapi ichaqa kay tuta paraq riki kay domingo 21 punchaw ichaqa waqtallanpi rinqaku kuyaq masinkuna yaqa 35 miembros kay kuyakuq runakuna ichaqa Papa Francisco ichaqa waturinqa kay imagen kay Iglesia Nazarenas chaykunatapas chaynan kaykuchkan purikuynin 5 horaspiña kachkanchis 41piña. Radio Nacional TV Perú, kallpasapa wayra wasikuna. 12 horas puriypim. Otoscomantapacha Trujilloman chayaykun ancha kuyasqa Virgen de la Puerta. Chaypim tupanakunqaku Papa Franciscowan. Chay Virgen de la Puertaqa ancha kuyasqa. Chay tupanakuymi kanqa kay killapi 20 punchawpi. Chay cruzchatam apaykunku llaqta runakuna takispanku, taytachata mañakuspanku. Chay Otuzco mamachaqa sapaq 34 mamachakunawanmi, santokunawanmi tinkunakunqa Papa Franciscowan. 5 horasñam kachkan 41 minutospiña. Kunanqa tikraykusun willakuykunata rimarinapaq kay Arequipa regionpi kay pacha k'ununuy puririsqanmanta riki kay kirisqa runakunaqa wiñarichkan yaqa 84 wiñaymanña riki kay Arequipa regionpi ichapas qhawaykusun kay qhipa willakuy chayarimusqan riki kay operaciones de emergencia chaymanta. Se hizo una distribución rápida de carpas. Utqaymanmi karpakunata sasachakuypi kaq runakunaman chayachinku. Chaynallamantaqmi provincia Caravelipaq utqayman urquniku decreto supremota emergenciapi kananpaq. Arequipa Caravelí llaqtapim llaqtamasinchikkuna llakipaq kachkanku. Yachasqanchik kay llaqtatam terremoto kununurpachirqa. Chayraykum Centro Operaciones Emergencia Nacional riqsirichimun. 780 ayllukuna sasachakuypi chaynallamantaq 84 runakuna kiri umapaki chakipakikuna kachkan. Determinar el número de damnificados que son de 168 raqrawasi pakiwasikunam kachkan. Kaypitaqmi huk runa wañurun. Chaynallamantaqmi kiri runapas achkalla achka kamuchkan. Hatun rimariymi karqa conferencia prensa nisqan. Kay rimaypitaqmi umallirqa presidenta Consejo Ministros manta Mercedes Arauz. Kaypitaqmi karqa ministro defensamanta Jorge Kisik. Hinallamantaq umalli jefe indisimanta Jorge Chávez. Paykunam riqsirichin. Llamkachkanikum yanapakuyqa kachkanmi nispa. Vamos a atender de manera... Yanapakuyqa kanqam. Hinallamantaq raqra wasikunatapas allichanach kanja. Ministerio Viviendataqmi ruwasqa wasichakunata apachkan. Ministerio Agriculturataqmi yarqakunata allchapamuchkan. Ministerio Transportesñataqmi ñankunata carreterakunata allchamuchkan. Chaymanta servicio eléctrico chaytapas. Chaynallamantaq kunankamas 37 yachay wasikuna raqra paki kachkan. Hinallamantaq 15 hampina wasikuna. Chaynallamantaq tawa comisaría raqra paki kachkan. Yachasqanchik hinam pachakuyuy temblor karparin Arequipapi yaqa 7 grados kallpayuq. Chaymi sasa kawsaypi kachkanku achka llaqtakuna. Ichaqa paykunam yanapakuykunata chaskikuchkankuña. Chaqaya chay Chala llaqtapi ñam karpakunata uqarirparinkuña. Colchonkunapas chaypiñam kachkan wasihata kalaminakuna puñunapaq pachakunapas. Gobierno regionalmi apachichkan kallpasapa hatu hatun maquinakunata carreterakunamanta rumikuna asuchinankupaq. Chaytam ruwachkanku Fuerzas Armadaswan kuska. Kunan kay hamuq punchawkunapichiki yachasun haykataq daño kachkan chay llaqtakunapi. 5 horasñam kunanja kachkan 44 minutosniyuqña. Enlatados mikunakuna, granolos ururukuna, riki añakaw ch'akikuna, chaykuna huknin kaq mikunakuna pikuna riki rinmanku kay mochila de emergencia ukupi. Tumpatawan kaymanta yachaykusun kay apachikuypi. Mochila emergencia nisqapi imakunam kayta atin? Mochila emergenciapi ima mikunakunataq kanan? Enlatadokunan allin mikuna. Chay granula nisqanri? Chaypiqa kachkan energía nisqanmi, allin mikunan chaypas. Chaki frutakunapiri? Chaypiqa wiran, kusa kusa chaypas. Allin mikunakunas kanan. Chay enlatado ninku chaypis allin mikunakuna proteinayuq. Chaysi kayta atin. Ñawpataqa hawanan fecha de vencimiento nisqata. Tukuy ima mikunakunapata. Chaymanta lliw hawaruspan mochilaman hipichakuna. Granula nisqanpis carbohidratos nisqanta tarichwan. Kaytas tiendakunapi rantikamuwaq. Kay mikunaqa alli allinmi, manachu kay mikunakuna kanja. Hinaptinqa warmakunam pisipasqallanña, puñullawanña kanja. Energía nisqantas tariwaq chakisqa frutakunapi, chaypi sumaq miskillaña. Kachkan riki maní, pasas, pecanas hinallamantaq almendras. Kay mikunapiqa kanmi wira, allinmi mikunapaq. Uma nanaykunapaqmi allin kay mikuna. Chaymanta imapas llakiyuq kaqkunapaq. Yakupas kanansi upyachaykunaykipaq. Chaynallamantaq refresco nisqan hamun cajachakunapi anchaypas allinchas. Qanchu unquq runa kanki kay diabetes nisqanwan? Kanansi caramelochayki limonchamanta, chaychata suquchaykunaykipaq. Católico kaspapas, mana católico kaspapas, allinllata Papa Franciscota chaskiykusunchik. Ñuqaykuqa kutiramusaqkuña. Chayqa chay kaypiña musuqmanta kachkaniku iskay chayku sapa punchaw hina. Política willakuykunari manachu kan nichkarqanitaq, manam chaynachu. Fuerza Popular ukupi llamkaq congresistakunam kaynata rimachkanku. Ñuqaykuqa fiscalizaciontam ruwaniku. Chaynatam kutichichkanku Kenji Fujimori nisqanman. Paymi panin Keikota nirqariki. Wakin presidentekunata ama harkakuychikchu, paykunapas llamkachunkuyá qasilla nispam nirqariki Kenji Fujimori. Chayna kaptinpas hinaraqmi kutipakunku Fuerza Popular ukumanta. Chay chaqwataqa pikunataq ruwarqaku. Chay presidente Pedro Pablo Kuczynski mana lluqsiy munaqkunam chay chunka congresistakunam nispa rimachkanku. Chaynatam kaninakuchkanku Fuerza Popular ukupi. 5 horasñam kachkan, 50 minutosniyuqña. Kutiykusun willakuykunawan Qosqo llaqtaman, chaypin riki suyakuchkan helicóptero yanapananpaq riki maskananpaq kay waturiq española Kurukunta Natalie Salazar, ichapas pinmi chinkarapun riki ñawpaq kay 2 punchaw enero killamanta. Astawan kaymanta yachaykusun kay willakuypi. Qosqo llaqtapim Natalie Salazar hipa punchawkunataraq chinkarqa. Chayraykum iskay llamkaqkuna turismo nisqamanta tumpasqa kachkanku. Imarayku? Aswanqa kay sipassi pukllachkaspa wañurparisqa. Wañurparitinsi kay iskay llamkaqkuna wishuykurunman kasqa Mayo Vilcanotaman. Chayraykum paykuna tumpasqa kachkanku. Policía Nacional Rescate Alta Montaña paykunam helicópterokunawan maskaykuchkanku. Manam kunankama kay wañusqa waynata tarinkuchu. Valle jefe región policial Qosqo llaqtamanta Max Iglesias Arévalo paytaqmi kay sasachakuymanta rimarimun. Uyariykusun. No se descarta de un homicidio calificado. Kayqa mana homicidio calificado hinachu kachkan. Aswanqa paykuna rimarisqanman hinaqa manataqmi huk wañusqa runata saqiruwaqchu, mayuman wichiykuwaqchu, chinkarachiwaqchu, manam chaytaqa ruwawaqchu. Director Regional Comercio Exterior Turismo Qosqo llaqta ukumanta Rosendo Vaca paypas rimarimunmi. Agencia Maraspaqa manam kanchu licencia kay pukllaykunapi pipas maypas turistakunata pukllachinanpaqqa. Manam kanchu nispanmi pay rimarimun. Esta empresa no tiene ningún permiso. Kay empresapaqa manam kanchu licencia nisqa. Yanqa empresam kayqa. Chaymi Poder Judicial, Policía, hinallamantaq kikin municipalidad kay llaqta ukumanta qawarinankum kaykunata. Ministerio Público kay cuenta Twitter chaynintakamam riqsirichimusqa. Fiscalía Urubambamantas 72 orden de detención preliminar nisqanta riqsirirachimun Jainor Wilka Wamanpaq chaynallamantaq Luzgardo Pilcupaq. Imarayku? Paykunam tumpachikuchkan kay sasachakuymanta. Chayrayku. Kayqa llaki willakuymi kachkan. Mama Esther Huertam Callao regionpi llamkaq gerentepa warmin. Paytam wañurqachinku karun ukupi baliaparparinku. Waqtanpim kachkarqa qusan. Paypas armanta urquspanmi kutipakuyta munarqa tayta Víctor Suelpres. Tukuy chaymi karqa Magdalenapi. Chay warmi wañuchiqsi ayqirparikun raskillaña. Policían payta maskachkan kunanpuni. Paykunam kaynata nichkanku. Ichapas venganakuypi paykunaqa karqaku nispa. Kunan kay hamuq horaskunapichiki yachasun imayna kasqanta. 5 horasñam kachkan, 53 minutospiña. Willakuypas kaykuchkanmi Chiclayo chaypi ancha munt'ulayasqa qitichakuna kay distrito José Leonardo Ortiz chaypi sasachakuypi churachkan qhali kayninta llaqta runakunata chayraykun ministra del Ambiente Elsa Galarza riki chayaykun chayman kaqllata qatipananpaq qhawarinanpaq imaynan kay kaykuchkan kunan punchawcha huñuykanaykunqa kamachikuqkunawan ñataq gobiernos regionales, provinciales, distritales paykunawan kaqta riki kay sasachakuyta alchaparinankupaq. 5 horaspiña kachkanchis, 53 piña. Ancha kuyasqanchik yunkaman chayaykusunchik, chaypim autoridadkuna qillu alarmapi churaykukunku imaynanpi hatun mayum Ucayali mayum pisi pisimanta hunta richkan, chaymi manchakuchkankuña. Aswantaya yachaykusunchik kunanpuni. Ucayali llaqtapi mayu Ucayali sinchi sinchita yaparakamun. Kay llaqtapis llumpa llumpayta para parachkan, chayraykus mayukuna yapakamuchkan. Centro Operaciones Emergencia kay provincia Coronel Portillo nisqanmantam riqsirichimun. Watqanpi runa tiyaqkuna hawan hawan kaychik. Qunqayta yapakamuspa mayu apawachwan, nispanmi pay rimarimun. Este año se está viendo... Llumpaymi para kachkan fenómeno de la niña nisqan. Kay padre abad hinallamantaq awaytiya, chaymi sasachakuypi kachkan. Hinallamantaq alto bajo Ucayali, chaykunapim lliw lluqlla aparakamuspa imapas kawsaykunata aparparin. Chayraykum ñuqayku llaqta runaman willamuchkaniku, mayu patakunamanta paraptinqa huklaman lluqsinanku, chaynapi mana apananpaq. Mayuqa kayna sinchi sinchita yapakamuspansi tukuy ima kawsay tarpuchakusqankutapas lliw aparpatamun. Kay alto bajo Ucayali nisqanpi. Haynawatapas kayna llumpa llumpayta para chayaptinsi, mayu yapakamuspa tukuy ima kawsaychankuta aparpasqa. Chaynallamantaq wasikunata hinallamantaq sachakunata. Lo que nosotros estamos haciendo... Ñuqaykum llaqta runaman willachkaniku, kunitakunata allinta sumaqta pichachunku, pasachichunku. Chaynallamantaq ñankunatapas. Chaynapi para paramuspa mana wasikunaman yaykunanpaq. Llamkaqkuna Municipalidad Provincial Coronel Portillo nisqanmantam paykuna ñankunata chaynallamantaq yarqakunata pichachkanku, alchapachkanku. Chaynapi mayu yapakamuspa mana wasikunata apananpaq. Yachasqanchik hina papa chanin qullqi riki anchapas suchurishkan nishuta chayraykun kay Junín Juninmanta agricultores runakuna anchapas paykuna t'ikraykuchkanku riki tarpunankupaq huk rurukunata huk kawsaykunata. Ichaqa kay apachikuypi riqsiykusun kay Perú suyunchispa chawpi kaqninmanta pacha chayrimuchkanchik. Lima llaqta hatukunapim papa chanin pisilla kaptinmi kay Junín llaqtapi tarpukuqkuna sasachakuypi tarikunku, chaypas chayllaraqchu. Chayllaraqmi hatun aymuray qallarinqa, chaypiqa aswan hatun sasachakuymi kanqa. Kanan kachkan 20 centavos a 15 centavos, papa primero está 20, 15 centavos ñataqmi kachkan segunda. Chay mana kanan precio lluqsinchu imapaqpas haypanchu peonman pagarunki gastota ruwaykuptikiqa debe manam bancomanta quedaykun kay runakuna chaymi kanan kay huelgata ruwaraku. Ichaya kanan huk punchawpaq subimunmanpas manam yachanchikraqchu. Huk hectárea nisqan tarpuypim 12,000 qullqi llusqin. Chay hampikunapi, llamkaykunapi, chakra minkay chaykunapi 20% rantikuptinkum manayna chawpillantapas qullqinku llusqasqanta chaskikunqachu. Chayna qayna watakunamanqa puntataq kara siquiera 70, 80, 50 centavosraqmi, pero kananqa kanan manam chaynaman yaypanñachu chay precio. Hinaptinmi kanan llapa runa lliwta degarun hina chakrapim uruchkan papata hina purichkanña manam pipas huqariyta munanñachu precio mana precion kaptin mikunallanpaqñam hurquchkanku. Kay sasachakuy kaptinmi papa tarpukuqkuna huk kawsaytaña qhipataqa tarpurqunqaku. Kay Sicaya Huancayo llaqtapi 30% nisqanmi pisiyarun papa mirachi. Ministerio de Agricultura yachakuqkunam nin yumpa yumpaytam papa mirarparin Huánuco Lima suyuchankunapi, chaymi Lima llaqtaman manaña Huancayo papaqa yaykunchu. Chaynallataqmi yachasqaña huklaw llaqtamanta pisilla yanusqa papa hamuqmi aypakun 1% nisqallanman lliw Perú suyunchikpi papa tarpusqaman. Kay. Carnavales, carnavales, qallaykunñam carnaval Ayacucho llaqtapi, chaymi distritokunamanta, provinciakunamanta takiqkuna, tusuqkuna, miski takiyninta riqsiykachinku llaqta runakunaman. Ñuqanchikpas qhawaykusunya. Ayacucho llaqtapim carnavalña was was niykuchkankuña. Pasñasuwa carnavalmi chayarparimunña llaqta masiykuna, chayraykum riki Ayacucho llaqtapi tusuykuchkankuña warmi qhari. Comparsakunam riki suma sumaq hinayuq tinkayuq mamallay mama was was nispa chayarparimunku Plaza Huamanga llaqtakama. Kaypim takiykunku tusuykunku mamallay mama kunkankutapas qiwiykunkuraq. Plaza chawpipim hawa hawakun, tusuq tusukun, waqaq waqakun, sumaq hawa hawakuypaqmi tusuykunku takiykunku. Kaypiqa manas wayna sipasllachu, nitaq machu payallachu tusunku takinku. Aswanqa warmachakunapas riki pawakachaykunku suma sumaq kay tusuypi. Tayta mamakunapas wawantin churintinmi suma sumaqta takiykunku hinayuq, guitarrayuq, tinyayuq, silbatuyuq. Kaymi kay hatu hatun carnaval Ayacucho llaqtukupi. Kay carnavalpitaqsi pasña suway mamallay mama. Hinallamantaq imapas llakinkunata qunqanku. Ukunpiraq, hawanpiraq, was was nispaya riki qhachwakunapas riki paqariykuchkan. Kayllan riki willakuykuna kunan punchawpaq. Chaynapunin paqarinña musuqmanta tukuy imamanta willanakusunchik.